Okay, hi student. Good morning, student. Today, up to this, in previous video, we see that the mathematical part first, and in that part first, the chapter number 5, that is the vectors. In the vector chapters, we already learned that is exercise number 5.2. And after exercise 5.2, there are the new article, and that article will be the product of the vectors. So today we see that the product of the vectors. So when two or more than two vectors are multiplied, then we get the resultant, and that result will be the scalar. Then that product will be called as the scalar product or dot product. And if the result of that multiplication of two vectors is a vector, then that time we say that that product will be the vector product or क्रॉस product. लक्षात आलं मित्रांनो की जेव्हा दोन किंवा दोनापेक्षा जास्त वेक्टर आपण मल्टिप्लाय करणार आणि त्यांचं आलेलं जे काही आन्सर असेल म्हणजे त्याला आपण रिझल्टंट म्हणणार आणि ते रिझल्टंट एकदा स्केलर जर आलं तर त्याला म्हणणार स्केलर प्रॉडक्ट आणि तेच रिझल्टंट जर वेक्टर आलं तर त्याला आपण त्या ठिकाणी म्हणणार वेक्टर प्रॉडक्ट और त्याला दुसरं नाव आहे क्रॉस प्रॉडक्ट किंवा स्केलर प्रॉडक्ट दुसरं नाव म्हणतात त्या ठिकाणी डॉट प्रॉडक्ट. ओके, मग आता आपण पहिला मुद्दा घेऊया, व्हॉट इज मीन बाय द स्केलर प्रॉडक्ट. स्केलर प्रॉडक्ट म्हणजे काय की समजा मी या ठिकाणी एक इनिशियल पॉइंट ओ घेतला मित्रांनो आणि हा एक रे या ठिकाणी दाखवणार. आय विल डिनोट दिस रे विल बी द ए बार अँड दिस अनदर दॅट इज द वेक्टर बी बार. असं मी या ठिकाणी दोघं वेक्टर घेतले ए बार आणि बी बार आणि त्याचा इनिशियल पॉइंट या ठिकाणी ओ आहे आणि या ठिकाणी जो काही अँगल फॉर्म होतोय, सपोज दॅट आय विल कन्सिडर दिस मेजर ऑफ दिस अँगल विल बी द थीटा. मीन्स द थीटा इज द अँगल बिटवीन द ए बार अँड बी बार. आणि मग याच्यावरून आपल्याला या ठिकाणी स्केलर प्रॉडक्टची डेफिनेशन डिफाइन करायची किंवा डॉट प्रॉडक्टची डेफिनेशन डिफाइन करायची. मग ती डेफिनेशन डिफाइन करताना या ठिकाणी आपल्याला असं म्हणावं लागेल दॅट इज द स्केलर प्रॉडक्ट of the vector a bar and b bar is the product of their magnitude. म्हणजे a bar चा magnitude I will denote by a bar mod of a bar. Magnitude of vector b bar is denoted by mod of b bar and cos of angle between them, that is the cos theta. ही झाली या ठिकाणी स्केलर प्रोडक्ट. काही वेळेस आपण त्याला सिंपली असे लिहू शकतो that is a into b into cos of theta. a म्हणजे magnitude of vector a bar, b म्हणजे magnitude of vector b bar आणि त्या दोघांमधला अँगल कॉस ऑफ कोसाइन ऑफ दिस अँगल. आणि म्हणून या ठिकाणी द स्केलर प्रॉडक्ट ऑफ टू वेक्टर ए बार बी बार इज इक्वल टू डिफाइंड एज ए बी इनटू कॉस थीटा आणि इट इज डिनोटेड बाय ए बार डॉट बी बार इज इक्वल टू दॅट इज द ए बी कॉस थीटा. ही झाली आपली स्केलर प्रॉडक्टची डेफिनेशन. याचाच तुम्ही असे म्हणू शकता स्टेटमेंट फॉर्म मध्ये द स्केलर प्रॉडक्ट ऑफ टू वेक्टर इज the product of their magnitudes and cosine of the angle between them is called as the scalar product of the two vectors. आलं मित्रांनो लक्षात. आता आपण पुढचा मुद्दाकडे बघूया, प्रॉपर्टीज ऑफ द स्केलर प्रॉडक्ट. आता या स्केलर प्रॉडक्टच्या प्रॉपर्टी ज्या आहेत त्याच्यातली पहिलीच प्रॉपर्टी आपण बघणार आहोत बघा की हा वेक्टर ए बार आणि बी बार तुम्हाला दिलेला असेल. ओके, आता आपण यांचं मॅग्निट्यूड या ठिकाणी पॉझिटिव्ह मानूया. बी बार इज ऑल्सो पॉझिटिव्ह. म्हणजे हे दोघं वेक्टर नॉन झिरो असतील, त्यांचं मॅग्निट्यूड देखील नॉन झिरो असेल आपण असं मानूया. आणि हा जो थीटा आहे दॅट थीटा विल बी थ्री टाइप्स. इट मे बी सपोज द acute angle, otherwise it will be the obtuse angle, otherwise it may be the right angle. असं तिघप्रमाणे थीटा असू शकतो. मग आपण एकेकाबद्दल बघूया. If theta is acute angle, then cos theta is positive. तेव्हा cos theta काय असणार आहे? पॉझिटिव्ह असणार. आणि cos theta जर पॉझिटिव्ह असला तर आपली या ठिकाणी डेफिनेशन डॉट प्रॉडक्ट अशी बघा मित्रांनो, a bar dot b bar is equal to ab into cos theta. मग आता हे a पॉझिटिव्ह b पॉझिटिव्ह हाय पॉझिटिव्ह आहे म्हणजे हे डॉट प्रॉडक्ट काय असेल? पॉझिटिव्ह असेल. म्हणून ते आपल्याला त्यावरून असं सांगता येईल की if theta is acute angle then dot product or scalar product of the two vectors is also positive. Okay,
दुसरं असं म्हणता येईल की जर तो ऑब्ट्यूज असेल, थीटा इज ऑब्ट्यूज, देन cos थीटा इज निगेटिव्ह. cos थीटा जेव्हा काय असतो निगेटिव्ह असतो आणि मग हा पॉझिटिव्ह असेल, ए पॉझिटिव्ह बी पॉझिटिव्ह, पण त्याला मल्टिप्लाय बाय निगेटिव्ह केलं असेल तर पॉझिटिव्ह इंटू निगेटिव्ह दॅट इज द निगेटिव्ह, म्हणजे त्यांचं डॉट प्रॉडक्ट त्यावेळेस काय असेल निगेटिव्ह असेल. मीन्स इफ थीटा इज ऑब्ट्यूज then the dot product of two vector is also negative. Okay, understood? Clear this point? Okay. Now next point, that is the if theta is a right angle, theta is the right angle, then cos theta is 0. Cos theta is 0. आणि आता cos theta 0 असेल तर हे दोघं पॉझिटिव्ह असेल, पॉझिटिव्ह मल्टिप्लाय बाय 0 आन्सर होईल तर 0, आणि त्यावेळेस मग त्यांचा डॉट प्रोडक्ट काय असेल 0 असेल. मग अशा तीन प्रॉपर्टी या ठिकाणी झाल्या. ॲक्यूट अँगल जर थीटा असेल तर त्या दोघं वेक्टरचं डॉट प्रॉडक्ट नेहमी पॉझिटिव्ह असते. थीटा जर त्या ठिकाणी ऑब्ट्यूज अँगल असेल तर त्यांचं डॉट प्रॉडक्ट त्या ठिकाणी निगेटिव्ह असेल, आणि थीटा जर त्या ठिकाणी राईट अँगल असेल तर डॉट प्रॉडक्ट त्यांचं 0 असेल. आलं मित्रांनो लक्षात? आता दुसरी प्रॉपर्टी आहे स्केलर प्रॉडक्ट इज कॉम्युटेटिव्ह. स्केलर प्रॉडक्ट इज कॉम्युटेटिव्ह. आप एबिलियन सुद्धा शब्द द्या. आता कॉम्युटेटिव्ह म्हणजे काय की समजा आता आपण दोन नंबरचं जर मल्टिप्लिकेशन घेतलं, सपोज या ठिकाणी असं घेतलं 2 मल्टिप्लाय बाय 5, आन्सर काय आहे 10 असेल. किंवा मी आता यांच्यामध्ये आता बदल केली 5 into 2 केलं तरी आन्सर काय येणार आहे 10च येणार आहे. म्हणजेच मी या ठिकाणी प्रॉडक्ट अशा पद्धतीने एक्सप्रेस करू शकतो 5 मल्टिप्लाय 2 मल्टिप्लाय बाय 5 इज सेम ॲज 5 मल्टिप्लाय बाय 2. यालाच म्हणतात ॲबिलियन किंवा यालाच म्हणतात कॉम्युटेटिव्ह. लक्षात आलं? ओके. मग तसं या ठिकाणी आपल्याला दोन वेक्टर आपण या ठिकाणी घेतोय ए बार आणि बी बार, त्यांचे डॉट प्रॉडक्ट या ठिकाणी डिफाइन करतोय. लेट ए बार डॉट बी बार अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन विल गेट दॅट इज द ए बी इनटू cos थीटा, दॅट इज द थीटा इज अँगल बिटवीन देम. आय विल कन्सिडर दॅट. ओके. नाउ इक्वल टू दिस a into b can be expressed as b into a into cos theta, and now this is the definition of b bar dot a, and therefore a bar dot b bar is equal to b bar dot a bar, and this is called as the vector product is a quadratic. Understood? Okay. Now next property, if the vectors are perpendicular to each other or they are orthogonally to each other, then their dot product is always 0. म्हणजे या ठिकाणी आपल्याला असं म्हणता येईल की सपोज दॅट इफ वेक्टर a bar is perpendicular to vector b bar means theta is equal to 90 degree. Theta is angle between the vector a bar and b bar is 90 degree, and that's why according to definition we can write here a bar dot b bar is equal to ab cos of 90 degree is equal to ab multiplied by cos 90 0 is equal to 0, and therefore if the vectors are perpendicular then their dot product is always 0. Understood student? This is the third property. Now property number 4 is that if the vectors are parallel, otherwise they are collinear, then what happens? So see that if the vectors are parallel or collinear, then that time theta is equal to 0 degree. And now you know that cos of 0 degree is equal to 1. And therefore, if the vectors a bar is parallel to b bar, and therefore a bar dot b bar is equal to ab cos theta. This is definition, and therefore is equal to ab into cos of 0 degree is equal to ab multiplied by cos 0 is 1, and that is simply a bar dot b bar is equal to we get ab. Means whenever the vectors are parallel or collinear, then that time their dot product is equal to product of their magnitude simply. Okay. Otherwise, if you take the dot product of same vector itself, that is a bar dot a bar, so we get that is the mod of a into mod of a is equal to mod of a square. Otherwise, simply we can get a square. Understood, student? This is the property number 4. Now, property number 5 is that if suppose that you know that I bar, j bar, and k bar, these are the unit vectors along the x-axis, y-axis, and z-axis. Unit vector means its magnitude is 1. Okay. So, and these vectors I bar, j bar, and
is along the axis, means definitely they are perpendicular to each other, means that is the unit vector I is perpendicular to unit vector j is perpendicular to unit vector that is the k. Okay, and now if suppose that I will take that, let I bar dot I bar, means same vector will be scalar product will itself. So what happened? So magnitude of I is 1 into magnitude of I is also 1 into cos of angle between them is 0 degree, and so is equal to 1 into cos 0 is 1 is equal to 1, and therefore I bar dot I bar is equal to 1. Means same vectors and their product will be the always scalar product will always 1. Similarly, j bar dot j bar is also 1, k bar dot k bar is also 1. These are the unit vector please. Okay, so this is that, but from this situation we say that the same vector will be multiply by the scalar multiply itself, so you get this scalar product always is 1. Now if these different vectors are cross multiplied to, then we get their dot product as well. Just like for example, let I bar dot j bar. So magnitude of I is 1, magnitude of j is also 1 into cos of theta, theta is between them is 90, and so 1 into 1 is 1 and cos 90 is 0, and so is equal to 0. That is I bar dot j bar is equal to, that is the 0. Similarly, j bar dot k bar is also 0, k bar dot I bar is also 0. Okay, means different vectors are scalar multiplied to each other, then we get that their dot product is 0, and same vector is scalar multiplied to each other, then we get that their dot product is 1. This is the property. Now next is that expression of these vectors a bar and b bar expansion in terms of I, j, k. Suppose that I will consider that the vector a bar is equal to a1i plus a2j plus a3k. Similarly, vector b bar is equal to b1i plus b2j plus b3k. These are the unit vectors. Please mention this. I, j, k are the unit vectors and it is represented by this character. So therefore, let I will consider that a bar dot with b bar. Now I will substitute the value of a bar, that is a1i plus a2j plus a3 dot with another bracket, that is the b1i plus b2j plus b3k. Okay, simplify this dot product as well. So first term is multiplied to each term, so equal to we get that a1 b1 in another bracket I dot I plus a1 b2 I dot j plus a1 b3 I dot k. Now plus a2 b1 j dot I plus a2 b2 j dot j and plus a2 b3 j dot k. Now the third term also plus a3 b1 k dot with I plus a3 b2 k dot with j, okay, plus a3 b3 k dot with k dot, okay, our unit vectors. And now by using the previous both properties, same vectors their dot product is 1 and different vector their dot product, their dot product will be the 0. Now these are the same vector, their dot product is 1, so answer is b1 plus b2 plus these are the different vector, dot product is 0, total term will be 0. This is also different vector, dot product is 0. This is also different vector, dot product is 0. Same vector, dot product is 1, so answer is a2 b2 plus different vector, dot product is 0, different vector, dot product is 0, different vector, dot product is 0, and now last term is that is the a3 b3. This is the expansion of a bar and b bar and their dot product in terms of I, j, k.
Understood, student? Okay. Now next term, that is the angle between the vectors. See that theta is the angle between them. A bar and B bar are the both vectors, and angle between them will be the theta. And we know the definition of that is the A bar dot B bar is equal to AB into cos theta. So simplify this. Therefore, cos theta is equal to A bar dot B bar upon E. Otherwise, we can express that cos theta is equal to A bar dot B bar upon magnitude of vector A into magnitude of vector B. And if A bar B bar are in terms of ijk, so we can express this, that is the A bar dot B bar upon its magnitude will be calculated, that is the A1 square plus A2 square plus A3 square. Similarly, its magnitude will be under root of B1 square plus B2 square plus B3 square. Okay, use this formula, and this is formula for finding the angle between the two vectors. Again, you know that if the two vectors are perpendicular, then their dot product simply, that is the 0, that is A bar dot B bar is equal to 0. Okay, understood, student? Now, okay, next, projection of the vectors. Projection of vector is simply that projection of B bar on A bar can be expressed as projection of B bar on A bar can be expressed as, that is the, I will say directly formula, B cos theta. Otherwise, B bar A bar dot B bar upon A. This is the projection of B bar on A bar is equal to A bar dot B bar upon A. This is the scalar projection. Scalar projection of B bar on A bar is equal to A bar dot B bar upon A. Vector projection along the vector A, it will be, that is the A bar dot B bar upon A into A cap. And you know the value of A cap, that is the A bar dot B bar upon A into vector upon its magnitude. Otherwise, you can express the magnitude by the notation. And so this is the vector projection of vector B bar on A bar, and this is the scalar projection of vector B bar on A bar. And so up to this, student, we see these important articles today, and next video we see the next article. Up to this, we stay here. If you have any difficulty, please contact to me. Thank you, thank you, thank you.